Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāmahaṃ sabbakāmapato sadā. Sabbabhibhū sabbavidū sabbadevaharuttamo, sabbasabbaparikkkhito sadā santiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisānibho, dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karontu no. Mahāmohadhammahantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devadevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro, yamā pāpabhirujjito nijjotamaṇimaṇḍalo, nijjotapaggābhiṃdhoto sadā santiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo dīpaṅkaro mahāmuni, sabbaniddhāvate tassa ṭhāne dvādasayojane, vassasatasahassāni datvā loke vināyako, lokālokākaro satthā sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītihaṭṭhubhēdo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramitāgamo, vassasatasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni iccūpato jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navītisahassāyugo, sabbāna haranti yo dasasahasssalokadhātuyo, arahantā dasajāyanti etā santiṃ karontu no. Navītiyaraṇānubhēdo sumano nāma nāyako, kesaravajrasaṅkappo navītisahassāyugo, upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇānubhēdo saddhisahassāyugo, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbutā sabbamāra anuttarā, phalantā yojane niccaṃ sadā santiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho navītisahassāyugo, saṃsārasāgare taṭe bahumoceti dukkhato, aṭṭhapāṇassaraṇaṃ iccūpato mahāmuni, obhāseti diṭṭhaṃ sabbā sadā santiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejasī ruṇātikkamo, aṭṭhapāṇassaraṇo obhāsanto sadevake, nibbānapāpako loke vassasatasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Aruṇo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, aṭṭhapaññāsaraṇo āreso vavirojati, vassasatasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇānubhēdo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati bhavā, navītivassasatasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi santiṃ karontu no. Aṭṭhapāṇassaraṇo purumuttaro mahāmuni, dasapākārikaranti bharanti dvādasayojane, vassasatasahassāni datvā loke matandaro, moceti bāṇhā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiyaraṇāni iccūpato mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navītisahassāyugo, dasapākārikaranti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇānubhēdo sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodana, navītivassasatasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā santiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo piyadassī mahāmuni, navītivassasatasahassāni datvā lokaggānāyako, sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhappado, sabbadosavināsanto sabbaṃ santiṃ karontu no. Asītiyaraṇānubhēdo aṭṭhadassī narāsabho, vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, dasapākārikaranti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattiṃ nātho santiṃ karontu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihaṭṭhumukkhado, aṭṭhiyosati tejena sadevā suramanusse, vassasatasahassāni datvā loke mahāyaso, sabbasante pamoceti bhayā dukkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyaraṇamukhado, တိဘဝေ သုဋ္ဌိဇနကော သတသဟဿအာယုကော သံသရသာဂရာ loke သံသရေ တွသဒေဝကေ နိဗ္ဗာပေတိ သ သော တတ သရ သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ တရိယရဏမုဗ္ဗေဒော ဒိဋ္ဌော လောကဂနာယကော အနုပမော အတ္တာဒိသော အတုလော ဥတ္တမော စိနော ဥသ သတသဟသာနိ အာယုတတ မဟေသိနော အာရောဂ္ဂံ စ မဟာသုခံ ဟောတု နော သတ တေဇသာ။ အထ ပဏာတရတနော ဖုတ်သော လောကဂနာယကော ဇနပူဇာဝိဘောဓိန္တော နိဗ္ဗာပေတော သဒေဝကေ နဝတိ ဝတ္တသဟသာနိ ထတွာ loke မဟယာသော ဥတ္တရန္တော ဘဟုသတ္တေ သရ သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ အတိတိယရဏနုဗေဒော ဝိပါတိ လောကနာယကော သဗ္ဗနိဒ္ဓဝတေတသ သမန္တာ သတယောဇနေ သောပိ ဒေဝမနုဿာနံ ဗန္ဒနာပရိမောဇဟိ အတိတိသဟသာယုကော နာထော သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ သတ္တတိဟတ္ထုမုဗ္ဗေဒော သီခိနာမေသနာယကော သဗ္ဗနိဒ္ဓဝတေတသ သမန္တာ ယောဇနတယေ သောပိ အတုလော သမ္ဗုဒ္ဓော သတ္တတိသဟသာယုကော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ သုခိတာ သမယန္တရာ။ ဝေသရုနာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဟေမရူပသမုတ္တမော တတိယရဏမုဗ္ဗေဒော သတ္တေသသဟသာယုကော ဗြဟ္မာဒေဝမနုဿေဟိ နာဂသုရာဒိစေဟိဝါ ပူဇိတောပိ သရနာထော သရ သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ သာရိတရဏနုဗေဒော ကကုသန္နော မဟမုနိ တသကာယနိဿရန္တိ ပပ္ပဒွါရသယောဇနေ သတ္တာလိတသဟသာနိ တသအာယုအနုတ္တရော ကရောတု သော သရနာထော အာယုသုခံ ဗလံ စ နော။ ကောဏဂမ္မနသမ္ဗုဒ္ဓော တိန္ဒဟဋ္ဌသမုဂ္ဂတော တိန္ဒဝတ္တသသဟသာနိ အာယုတတ မဟေသိနော။ ဓမ္မမတေန တဗေတာ ဒေဝသံဃာ သုရာလယေ ပဟိတလေ သဇနဋ္ဌံ သရ သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ ကဿပော နာမ သမ္ဗုဒ္ဓော ဓမ္မရာဇာ ပဗိင်္ကရော ဝိသတိဟဋ္ဌမုဗ္ဗေဒော ဝိသသဟဿအာယုကော အနုပမော သမတမော ဒေဝသတ္တာ အနုတ္တရော ကရောတု နော မဟာသန္တိံ အာရောဂ္ဂံ စ ဇယန္တရာ။ အဋ္ဌာရသဟတ္ထုဗေဒော ဂေါတမော သကျဝဒနော သဗ္ဗညု သဗ္ဗတိလကော သဗ္ဗလောကသုခံ ပရော သဗ္ဗာဒော သမ္ဗုဒ္ဓော သဗ္ဗဓမ္မာနံ ပဂေဟိ တာဇဝါယုတော ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္နော သော သရရောဂ္ဂံ တရာတု နော။ အပတိတသ သမ္ဗုဒ္ဓ အနေကသတကောတိယော သဗ္ဗလောကမဗိညာယ သဗ္ဗသတ္တာနုကမ္ပိနော သဗ္ဗဝေရဘယာတိတာ သဗ္ဗလောကသုခံ ပဒါ သဗ္ဗဒေါသဝိနာသန္တော သဗ္ဗသုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ အနာဂတေ သ သမ္ဗုဒ္ဓော မေတ္တေယော ဒေဝပူဇိတော မဟိန္ဒိကော မဟာဒေဝ မဟာသန္တိံ ကရောန္တု နော။ သဗ္ဗေ ပစ္စေကသမ္ဗုဒ္ဓါ နိရောဓဇာနကောဝိဒါ နိราလယာနိယသင်္ဃ အပမေယမဟေသယော ဒုရေပိ ဝိနယေ ဒိတွာ သမ္ပတ္တာ တေ ခဏေန တေ သန္ဒိဋ္ဌိကဖလေ ကတွာ သရ သန္တိံ ကရောန္တု နော။ ဒုက္ခသတ္တာရိ သမ္ပုဏ္ဏော ဓမ္မော သဗ္ဗယတ္တိကော သံသရသာဂရာ loke တာရေတိ ဇိနဂောဇရော ကိလေသဇာလဝိဒန္တိ ဝိသုဒ္ဓော ဗုဒ္ဓသေဝိတော နိဗ္ဗာနာဂမနော သန္တော သရ သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ သီလာဓိဂုဏသမ္ပန္နော သံဃော မဂ္ဂဖလေတိတော ဇိတိန္ဒြော ဇိတပါပော ဒက္ခိဏေယော အနုတ္တရော အနာသဝော ပရိသုဒ္ဓော နိရသာသော ဘဝဘဝေ နိဗ္ဗာနာဂောဇရော သန္တော သရ သုတ်တိံ ကရောန္တု နော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ တမ္မေတာ ဒီဂော မံဇုရေ သော ပနာပသုသုပိ ဣဒံ သိဝီ ဖုဝီ သုဝေ ကကော ကကော နမမဟံ မာရသေန ဝိဂတဿ ဇိနဿ သုခဇာယိနော တေဇော ဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမတ္ထုနော နာနာဂုဏဝိသေတဿ ရူပကာယဿ သတ္ထုနော သဗ္ဗဒေဝမနုဿာနံ မာရဘန္ဓဝိမောဇိနော မေတ္တာဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမတ္ထုနော သဗ္ဗညုတာဓိကာယဿ ဓမ္မကာယဿ သတ္ထုနော စကကြာ ဂေါစရသာပိ ဂေါစရသေဝပုရိယာ တေဇော ဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမတ္ထုနော ရူပကာယ သိဋ္ဌိသတ္တာ နိမ္မိသတ္တာ မဟေသိနော ဓမ္မသာဝတ္ထုနော သဂေ ဒေဝါနာ သုဂတာပတိ တေဇော ဗလေန မဟတာ သဒ္ဓမင်္ဂလမတ္ထုနော သိခိတဝါ မာနုသေ ဒေဝေ မောဇရေ တဝသ ဒေဝကေ သင်္ခါရေ ပဇာဟန္တဿ နိဗ္ဗုတဿ မဟေသိနော မဟန္တေန အနုဘာဝေန သဗ္ဗမင်္ဂလမတ္ထုနော။ caturāsītisahassa dhammakkhandhassa desatā, navaṅgasāsanassapi navalokuttaradhammassa ca, sabbapāpavahena sabbamaṅgalamāthu no. Mahāsariyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino, pahīnā sabbapāpassa sīlādikhandhadhārino, mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Pātāle bhūtalāge devā yakkhāpisācakā, vidyādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍārakkhakā, sabbesānubhāvena sabbamaṅgalamāthu no. Iccevamupadissanti yo vare ayyasuniyyā vā, vijeyya sabbapāpāni vuttatiṃ sa bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu. ပုဗ္ဗဝိဒေဟ အရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂောယာန အနောက်ကျွန်း၊ ဇဗ္ဗူဒိပ တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း၊ ကျွန်းကြီးလေးကျွန်း ရှိပါတယ်။ အဲဒီကျွန်းကြီးလေးကျွန်းတို့၌ ရှိကြကုန်သော နတ်ဂုဏ်ပါရက္ခတို့ဟာ ဤဂါထာကို ကြားနာရသူတိုင်း အမြဲစောင့်ရှောက်ပါတယ်။ မြေလှုပ်ခြင်း၊ ရေကြီးခြင်း၊ ကောင်းကင်ကျိတ်ထခြင်း၊ လကျခြင်း၊ ခွေးအူခြင်း၊ ငှက်ဆိုးအော်ခြင်း စသော ရောဂါများကိုလည်း ဤဂါထာကို နာကြားခြင်းဖြင့် ပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်။ ကဲ သောတာဆင်ကြ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamaṭṭhehi khīṇāsavehi kevalā, bhikkhūhi pupphavantehi sattasīno parivutto, sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantāsotthasahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannipatittānaṃ devānaṃ mahārehi, āyuryeghaṃ karaṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ, sutvā sabbabhūtehi devehi paṇḍitāni taṃ, sabbarogasampayuttaṃ taṃ mayaṃ taṃ paṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamatehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamatehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi, dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatāsu cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ohacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudātā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā itaravoca: Tilokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kālakañjā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā, vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā tatra āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca, mahānāgo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ, yāmuṃ bhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū devā sahalī ca, asamā ca duve samā. Candassūpanisā devā, candamāguṃ padakkhitvā. Suriyassūpanisā devā, suriyamāguṃ padakkhitvā. Nakkhattāni padakkhitvā, āguṃ mandavalāhakā. Vatthunaṃ vā savattako, sakko bhāgā purindado. Saṭṭhete dāraḍḍhakāyasāvino, nāḷāgiriṃ vā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca yasassā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Saṭṭhete dāraḍḍhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khīlapadosikā āguṃ āguṃ manopadosika. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino, pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Saṭṭhete dāraḍḍhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karabhā karunā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā ca missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Saṭṭhete dāraḍḍhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Saṭṭhete dāraḍḍhakāyasāvino nāḷāgiriṃ vā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyasāvino nāḷāgiriṃ vā nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha, pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvasī. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe jīvitsaṅgamā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဤမဟာသမယသုတ်ကို နာကြားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့သည် ယခုအချိန် ယခုအခါမှစ၍ ဘေးဆိုး ရန်ဆိုး ဥပဒ်ဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးဟူသမျှတို့သည် ကင်းဝေး၍ စီးပွားဥစ္စာ ဂုဏ်ထူးရာထူး အကြံအစည် တစ်နေ့တခြား ထမြောက်အောင်မြင်ခြင်း ဖြစ်ကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို နာကြားသောပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ 59 ပါးသော ဘုရားရှင်နဲ့ တရားတော် သံဃာတော်အားလုံးတို့ကို ပန်းဆီမီး ကန်တော့ပွဲလေးလုံးပေး၍ နာကြားမယ်ဆိုရင် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ဆရာတော်ကြီးများနဲ့ ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များကိုလည်း မေးကြားကြပါ။ ဤဂါထာက သက်သေခံပါလိမ့်မယ်။ 7 ရက်အတွင်း ထင်ထင်ရှားရှား သိနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ယခုရွတ်ဆိုမည့် မန္တရာဂါထာတို့ကို နာကြားသူတို့မှာ ဟောပြသောအပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ရုံမက နံနက်တိုင်းရွတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ထိုအိမ်၌ လာဘ်လာဘပေါများခြင်း၊ မီးခဲပြာဖုံးသည်တို့မှ ပြာလွင့်၍ မီးခဲအရောင်တောက်သကဲ့သို့ရှိခြင်း၊ စီးပွားလာဘ်လာဘတိုးတက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးတက်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်မြင်ခြင်း၊ အရောင်းအဝယ်ကောင်းခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်ခြင်းဖြစ်သည့်အပြင် ထို မန္တရာဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ သူတစ်ပါး မကောင်းမကြံနိုင်ခြင်း၊ မကောင်းကြံသူတို့မှာ တစ်ခါကြံရုံနဲ့ပျက်ခြင်း၊ နှစ်ခါကြံခဲ့ရင် ဒုက္ခတွေ့ခြင်း၊ သုံးခါမကောင်းကြံခဲ့ရင် ထိုနေရာမှ ရွှေ့ပြောင်းရခြင်း၊ ရောဂါကပ်ခြင်း၊ ဒုက္ခရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ထိုဂါထာကို နေ့စဉ်နာကြားသူတို့မှာ ပုဗ္ဗဝိဒေဟကျွန်း၊ အရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂေါယာနကျွန်း၊ အနောက်ကျွန်း၊ စဗ္ဗုဒိကျွန်း၊ တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း၊ မြောက်ကျွန်း၊ ဤကျွန်းကြီးလေးကျွန်း၌ တည်ရှိနေကြကုန်သော နတ်ဘီလူး၊ မြေဖွတ်ဘီလူး၊ ဝိဇ္ဇာအစရှိသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ လာရောက်၍ အမြဲစောင့်ရှောက်ရသည် ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ ပျောက်ခဲသောရောဂါ ဆေးတွေ့ခြင်း၊ အလုပ်အကိုင်မဖြစ်သူတို့မှာ အလုပ်အကိုင်ဖြစ်ခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်နှစ်သက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းကူညီခြင်း၊ ဆရာကောင်းတွေ့ခြင်း၊ အဆောင်ကောင်းပစ္စည်းကောင်းရခြင်း၊ တစ်နေ့တစ်ခြား လာဘ်လာဘတိုးများခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို ပန်ဆင်တော်မူကြပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāsandhārāgamano sabbakāmattado sadā. Sabbabhibhū sabbavidū sabbadevagaruttamo, sabbatvāparikkhito sadā santiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno mihiraṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagiri sannibho. Dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahabalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karontu no. Mahāmohadhammahantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro. Yamā sabbabhirūciro nijjodāmaṇimaṇḍalo, nijjodāpakkābhindhoto sadā santiṃ karontu no. Asītyānubhēdo dīpaṅkaro mahāmuni, sabbanidavate tassa ṭhāne dvādasayojane. Vuṭṭhasattasahassāni vināyako, lokālokākaro satthā sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītihatthubhēdo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramitāgamo. Vuṭṭhasattasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni iccūpato jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navītisahassāyugo. Sabbāna haranti yo dasasahassālokadhātuyo, arahantā dasasahassā haranti etā santiṃ karontu no. Navītiyaraṇānubhēdo sumano nāma nāyako, kesañjalāsaṅkampo navītisahassāyugo. Uppeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇānubhēdo satthisahassāyugo, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni. Tassa sarīre nibaddhā pabbamālā anuttarā, bhadantā yojane niccaṃ sadā santiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho navītisahassāyugo, saṃsārasāgare satte bahumoceti dukkhato. Aṭṭhapaññāsaratanaṃ iccūpato mahāmuni, ovāseti diṭṭhā sabbā sadā santiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejasī rūḷhatikkamo, aṭṭhapaññāsaratano obhāsanto sadevake. Nibbānapāpako loke vuṭṭhasattasahassāyu, karotu no mahāsanti sukhitā ca mayaṃ sadā. Varuṇo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, aṭṭhapaññāsaratano āreso va virocati. Vuṭṭhasattasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā santiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyaraṇānubhēdo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati bhavā. Navītivuṭṭhasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi santiṃ karontu no. Aṭṭhapaññāsaratano purumuttaro mahāmuni, dasapākāratikāranti bharanti dvādasayojane. Vuṭṭhasattasahassāni datvā loke matandaro, moceti bāṇhā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiyaraṇāni iccūpato mahāmuni, Sumedho nāma sambuddho navuṭṭhisahassāyu ko. Passa pākāratikāranti bharanti yojanantara. Pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇanubhedo sujāto nāma nāyako. Hemavanto mahāvīro mahāsamavinodana. Navuṭṭhivattasahassāni āyu tassa mahesino. Sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubhedo piyadassī mahāmuni. Navuṭṭhivattasahassāni datvā lokassa nāyako. Sopi sabbaguṇūpeto sabbalokasukhaṃ. Sabbadosā vinassantu sabbaṃ sotthiṃ karontu no. Asītyānubhedo aṭṭhadasī narāsabho. Vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako. Tassa pākāratikāranti bharanti yojanantara. Nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadasī ca sambuddho asītidhātumoggadho. Aṭṭhiyosīti tejena sadevā suramanusse. Vassasatasahassāni datvā loke mahāyaso. Sabbasā te pamocehi bhayā dukkhā no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyānamoggadho. Tibhavisuddhijanako satasahassa āyuko. Saṃsārasāgare loke saṃsaritvā ca devake. Nibbāpeti ca so tattha sadā sotthiṃ karotu no. Tatiyānanubhedo tisso lokassa nāyako. Anūpamo aṭṭhādiso atulo uttamo jino. Vassasatasahassāni āyu tassa mahesino. Ārogyaṃ ca mahāsukhaṃ hotu no sadā tejasā. Aṭṭhapaññāsaratano phusso lokassa nāyako. Janapūjā vibodhento nibbāpeto ca devake. Navuṭṭhivattasahassāni datvā loke mahāyaso. Uttarato bahusatthi sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubhedo vipassī lokanāyako. Pabbaṇiddhāvadekassa samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ bandhanaṃ parimocayi. Asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatīhātumubhedo sikkhināme ca nāyako. Pabbaṇiddhāvadekassa samantā yojanadvaye. Sopi atulo sambuddho sattatīsahassāyuko. Karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Vesabhū nāma sambuddho hemarūpasamuttamo. Sattiyānanubhedo sattacchasahassāyuko. Brahmādevamanussehi nāgāsurādijehi va. Pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Cālīsānubhedo kakusandho mahāmuni. Dasakāyāni caranti pabbadvāraddhayojane. Cattālīsasahassāni tassa āyu anuttaro. Karotu so sadā nātho āyu sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tiṃsahatthasamuggato. Tiṃsavattasatasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammamattena sabbetha devasaṅghāsurāraye. Mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro. Vīsatihatthamubhedo vīsasahassa āyuko. Anūpamo samasamo devasattānuttaro. Karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahattubhedo gotamo saccavadano. Sabbaññū sabbadhirako sabbalokasukhaṃvaro. Sabbado sambuddho sabbadhammānaṃ paggehitā ca vāyudo. Vijjācaraṇasampanno so sadā rojjaṃ saratu no. Appaṭiṭṭhā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo. Sabbalokapabhiññāya sabbasattānukampino. Sabbaverabhayātītā sabbalokasukhaṃvadā. Sabbadosā vinassantu sabbasotthiṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito. Mahiddhiko mahādevā mahāsantiṃ karontu no. Sabbe paccekasambuddhā niyyodajānakovidā. Nirālayaniyāsaṅkhā appameyyamehesayo. Dūrepi vinaye ṭhitā sampattakkhena te. Sandiṭṭhikabale katvā sadā santiṃ karontu no. Svākkhātatāddisampanno dhammo sabbeyyathiko. Saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro. Kilesajālaviddhaṃsī visuddho buddhasevito. Nibbānāgamano santo tarāsottiṃ karontu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito. Jitiṃ karoti jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro. Anāsavo parisuddho nirāsaso bhavābhave. Nibbānagocaro santo tarāsottiṃ karontu no. Sādhu, sādhu, sādhu. လောကီလူသားများ ကောင်းကျိုးဖြစ်စေရန် ကုသိုလ်ဖြစ်စေရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့ ကြံရွယ်ခဲ့တာ ဘုန်းကြီးကြာပါပြီ။ ခံစားတတ်မကောင်းခြင်း၊ ရောဂါဆေးမတွေ့ခြင်း၊ ဆုံးတာပယောဂနှောင့်ယှက်ခြင်း၊ ဆရာတို့အတတ်သွားခြင်း၊ အန်ကယ်လက်ညှိုးထိုး၊ ဓားမြောင်းဈေး၊ ရုပ်ထားနန္ဒနန်းနိတ်၊ အင်းတိုက်နတ်တိုက်၊ ပုဏ္ဏကတိုက်၊ နွားတိုက်၊ မွေးတိုက် ပျောက်ရုံမက ဓားလမ်းလေးများနဲ့ ကားတိုက်၊ ခွေးကိုက်၊ မွေးကိုက်၊ ကားမှောက်၊ လင်းကွဲ၊ မယကွာ၊ အမှုအခင်း၊ ကမ်းစားတာ၊ ညံ့တာတွေပါ အကုန်လုံး ပြေပျောက်စေနိုင်ပါတယ်။ မျိုးစပါးကြဲခြင်း၊ ကောက်ရိတ်ခြင်း၊ စပါးကြီးသွင်းခြင်း၊ ကလေးများ ကျောင်းအပ်ခြင်း၊ စာမေးပွဲဖြေဆိုခြင်းကိုလည်း ဤဂါထာကို နာကြားနိုင်ပါတယ်။ ဤဂါထာကို မနာကြားအားဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဆီကို၎င်း၊ ပန်းကို၎င်း၊ ရေကို၎င်း ထား၍ ဤကွေကို ကပ်စပ်ခွေ ကွေကို ဖွင့်၍ ပြီးတဲ့အခါ ဖုရောင်းတဲ့နေရာမှာ ဤဆီတို့ကို လိမ်းခြင်း၊ ကလေးသန့်သူ ငိုသူကို ဤရေကို တိုက်ခြင်း၊ ရောင်းဝယ်မကောင်းသူကို ဤရေကို ပက်ဖြန်းခြင်းဖြင့် ဤပန်းကို ဆောင်ခြင်းဖြင့် အောင်မြင်နိုင်ပါတယ်။ နေ့စဉ်မပြတ် နာကြားသူတို့မှာ နတ်ပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ သုရသရီစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဝိဇ္ဇာများစောင့်ရှောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ Oṃ tālitaṇṇanubhēdo kakusandhi mahāmuni tassa kāyanissaranti pabbatvāratayojani sattarisahassānu tassa āyu anuttaro karontu bhonto dānaso āyu sukhaṃ balañca. ဤဂါထာကို ရွတ်ရုံနဲ့ သစ်ကြမ်းခြင်း၊ အိမ်အနေအထားမသင့်ခြင်း၊ မြေကြမ်းခြင်းတို့ကို အောင်မြင်စေနိုင်ပါတယ်။ ယခု ဤဂါထာကို ရွတ်ခြင်းကတော့ ကြားသူတိုင်း ကုသိုလ်တရားပွားများရန် ရွတ်ဖတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကဲ အဆုံးသတ်ကြရအောင်။ Dhammissādīko māturi sopanapasutupi idaṃ tivi bhuvi tuvi kako kako namāmahaṃ. Mārasenā vigatassa jinassa sukhadāyino tejobalena mahata saddamaṅgalamātu no. Nānāguṇaviseṭṭhassa rūpakāyassa satthuno sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino mettābalena mahata saddamaṅgalamātu no. Sabbaññutaadhikārassa dhammakāyassa satthuno sakkacca gocarasāpi gocaraseva puriyā tejobalena mahata saddamaṅgalamātu no. Yūpakāya siddhisatta nimittatta mahesino dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpati tejobalena mahata saddamaṅgalamātu no. Likhitvā mānuse deve mocaritaṃ vā devake saṅghāre pacchāhantassa nibbutassa mahesino mahantena-nubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Caturāsītisahassa dhammakkhandhassa tejasā navaṅgasāsanassapi nava lokuttarārassa ca sabbapāpapavāhena sabbamaṅgalamātu no. Mahātoliyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino pahīnā sabbapāpassa sīlādikhandhadhārino mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Pātāle bhūtale ākāse devā rakkhaṇapisācakā vidyādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍā rakkhasā sabbe dhammānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Iccevamuppādā santi yo vareya suṇiyā va vijeyya sabbapāpāni vuttatiṃ bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu. ဦးကောင်းမရရှိသူ အဆောက်အဦးကောင်းရခြင်း၊ အဆောက်အဦးပြုလုပ်၍မပြီးတတ်သူ အဆောက်အဦးပြီးမြောက်အောင်မြင်ခြင်း၊ ထိုတရားကို နာကြားသူတို့အား ဘေးကမကောင်းကြံသူတို့သည် တစ်ခါကြံရင်ပျက်၏၊ နှစ်ခါကြံရင်သွား၏၊ သုံးခါကြံရင်ပြေးရ၏။ ဤကဲ့သို့ တန်ခိုးကြီးသောအစီအရင် လှလာပပွဲ လှလာပမျှသောအစီအရင်တို့ကို သောတဆင်တော်မူကြပါခင်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamaṭṭhehi khīṇāsavehi kevalā bhikkhūhi pubbavontehi sattajino parivutto. Eke kapilavatthusmiṃ sāyārambe mahāvane, pamāṇato sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamma sannisinnānaṃ devānaṃ yamahārati. Āyuryeghaṃ karaṃ sabbasampattisādhakaṃ varaṃ, sutvā sabbabhūtehi devehi paṇḍitanti taṃ, sabbarogasampayugataṃ taṃ mayaṃ taṃ paṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatāsu cittaṃ vaḍḍhano ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudātā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyānāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā, puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca dhitarājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca dhitarājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca dhitarājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca dhitarājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho. Āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā athā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū. Vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca mahānāgo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā baliṃ senaṃ yāvū bhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū devā sahalī ca asamā ca duve samā. Candassūpanisā devā candamāguṃ padakkhitvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ padakkhitvā. Nakkhattāni padakkhitvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo sekkho sakko pāgā purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khīlapadosikā āgū āgū manopadosikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā ca missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. သူ ဗြဟ္မာ ပရမထော စ သုတ္တ ဣဋ္ဌိမတော သဟ။ တနင်္ဂုမာရော တိဿော စ သောပါဂဿမိ တဝဏံ။ သဟာသံ ဗြဟ္မာလောကနံ မဟာဗြဟ္မတိ တေရတိ။ ဥပပန္နော ဇုတိမန္တော ဘိသမကာယော ယသာ သိသော။ သာရိဋ္ဌာ ဣတရာ အာဂုံ ပဉ္စကာ ဝတ္တဝသိနော။ တေ သစ္ဆမိစ္ဆတော အာဂ ဟရိတော ပရိဝါရိတော။ တေ စ သဗ္ဗေ အဘိကန္တေ ပဣန္ဒေ ဒေဝေ သဗြဟ္မကေ။ မာရသေန အဘိကာမိ ပဿဂဏဿ မန္တိယံ။ ဣဋ္ဌဂရဋ္ဌ ဗန္ဓဋ္ဌ ရာဂေန ဗန္ဓမထုဝော။ သမန္တ ပရိဝါရေဋ္ဌ မာဝော မုစ္စီဋ္ဌ ကောစိနံ။ ဣတိ သတ္တ မဟာသေနော ဂဏော သေနံ အပေသယိ။ ပါဏိနါ ထလမဟစ္စ တရံ ကတွာန ဗေရဝော။ ယထာ ပါဝတကော မေဃော ထနာယန္တော သဝိဇုကော။ တရာသော ပစ္စုတ္တဝုဋ္ဌိ သင်္ကုဒေါ အသယံဝသေ။ တဿ သဗ္ဗံ အဘိညာယ ပဝတ္ထိတွာန စက္ခုမၤ။ တတော အာမန္တယိ သတ္တ သာဝကေ သာသနေရတေ။ မာရသေနာ အဘိကန္တာ တေ ဝိဇာနာထ ဘိက္ခော။ တေ စ အာတဗ္ဗမကရုံ သုတွာ ဗုဒ္ဓသာသနံ။ ဝီတရာဂေဟိ ပတ္တမု နေသံ လောမာပိ ဣစ္ဆယုံ။ သဗ္ဗေ ဇီဝိတသင်္ကမာ ဘယာတိတာ ယသာ သိနော။ မောဒန္တိ သဟ ဘူတေဟိ သာဝက တေ ဇနေ သုတိတာတိ။ မဟာသမယသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို သွင်းထိလိုက်ရခြင်းမှာ ဘုန်းကြီး ထားဝယ်မှာ ဘုရားတည်စဉ်က နေရုံလပြည့်ကျော် 8 ရက်နေ့က နေအလွန်ပူတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားကြီးကို ပြည့်မြောက်ရန်ဆန္ဒနဲ့ ဘုန်းကြီးက ဘုရားခြေရင်းမှာ နေပါတယ်။ 2 မိုင်လောက်ကနေပြီး နေပူပူကြီး အင်္ကျီအဖြူ လုံချည်အဖြူဝတ်ပြီး ဖဲထီးကိုဆောင်းပြီး ဘုန်းကြီးအနားကို ရောက်လာပါတယ်။ မတ်တပ်ထပြီး အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၏ ဘုရားကို ပြီးချင်ရင် ဤမဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ပါဘုရားလို့ အဲ့ဒါလိုပဲ ပြောပြီး ထွက်သွားပါတယ်။ ဘုန်းကြီးကတော့ ဧကန္တ မြို့စောင့်ငှက်နဲ့ တူတယ်ဆိုပြီး အဲ့ဒီမဟာသမယသုတ်ကို 3 ရက်ဆက် တနေ့ကို 3 ကြိမ် ရွတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဘုရားဟာ အမြန်ပြီးပါတယ်။ ဒီဂါထာကို ဖောက်သည်ချတဲ့အတွက် အချို့အချို့သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဟာ ရွတ်ဖတ်ကြသဖြင့် အဆောက်အဦးကို ဖြစ်ခြင်း၊ မိမိကြံစည်မှုကို အောင်မြင်ခြင်း၊ ထိပ်တန်းကို ရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဤစကားဟာ မှန်သောစကား ဖြစ်ပါတယ်။ ဤသစ္စာမှန်၏။ ဤသစ္စာတန်ခိုးကြောင့် ကြားရသူတိုင်း ရွတ်သူတိုင်း တနေ့တခြား တိုးပွားအောင်မြင်မှု ရကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာ